Ano pa ba? Nagpalpak na yung sapatos. Palpak ka naman, naman na ito. Nagana rito na. Sardines. Yes! So yan yung ginawang ramp. Kambing, buko, hapla. Gearing up. Alis na kami. I love it. Buong tanal mo man. Ang tadya may ikin tayo. Nanti, datin kin. Ayos. May balik mo natin. May balik mo natin. Morning po.
ikaw naman. Natong po Dennis di ba na? Bokitas to. Why sita? Dennis pa yan eh. Pape, di ba? Di ba, Pape? Marakap, di ba? Malaki pa talaga atan. Naman to. Paunin ito, pare, promise. Dadala ni Listin talaga. Pare, promise. Enjoy ako. Pape, Ronald, pasensya na ha. Pasensya na, bokitas to. Pasensya pa ito eh. The best. Nangyayon ko eh. Aduhan na may dadala ko. May gabay ko may upo. May gini ko. Oh. Ate, paluto. Ay, tumas. Kapag hindi man, pare, subok mo tambak din. I know. Atang si Paway mo. Ako, karakaram Kim, Breakfast champion. 13,500. Barroso meat by Papa Richard. Thank you, thank you. Yes. Thank you. Alright. Sardinas. Yes. Carbuluding. Champion. Alright. Diba? Oh, kambing. Buko. Abayan siya kanang konong pangdom. Okay. So yan yung ginawang ramp ng mga mountain bike dito sa Sampabian. Headed by Mr. Chris Calagio, former PBA player. Pangkal na yun, makurin niya sa to ah. Duma. Nice. Say, roll. Alright. Good job. Alright. Galing. Okay. So, nandoon kami. Ayan, may mga umaalalay. Ang daan is papunta dyan. No? Sobrang slope. Ayan. Nandoon sila sa baba. Ataw! Basigan mo! Sige! Alright! Ataw! Chop clutch! Oh! Kinoy? Paginis yung dala eh. Ha? Pataginis mo na eh. On! Panagisin ko. Overspin. Ano ka lang napitin di man ay. At kasta na eh. Taan.
Ang kaman iisipit niya pa. Dito na ba? Diyan kasi man iisipit kala eh. Nangalan ng kalat. Ha? Lati, tabi ba? Antasin bang ko lang yan? Tangga pa yung kontrator. Tangga pa yung kontrator. Akin ay. Ah. Apa Jason? Exercise ah. Napulat tanay. Hirap na na. Ay! Belo, belo, belo! Sarak-sarak! Ah, Kwanto? Lumalakas na, lumalakas na. go! Akyatan pa ito, Mike. Akyatan pa. Meron pa? Pero mahirap na to, hindi. Hindi na mahirap. Wala na. Siguro pa ba? Nagbalpak tayo sa batas. Opa ka naman, naman na ito. Baga na rin na. Ha? Ang tutoy ko. Pasok ko din. Lima na, basigan mo naman eh. Go! Belo, belo, belo!
Dala mo, Paps! Dala mo yung boom mo! Dala mo! Pa! Boom! Oh, tan! Tan! Oh, pwesto! Basigan mo! Buelo! Oh, tan! Alright! Next! Alright! Hop. Kuha. Hawak. Oh. Hop. Ako. Atras mo ni Paps. Oh, di ba? Di, agkaapunaw. Noon timunda ka talaga, sab. Paglay, agay-agay ka lang. Di ko atambok so ka baka. Awan titinilas mo pa. Pag wala na kontrol, may nyay. Ha, ito na. Kontrol. Oh, malabat. Alright. Nice, Papa Dennis. Buelo, Papa. Ha? Sarap. Go! Oh! Sige! A few moments later. Duwa kayo. Kaya pa, boss.